Hola bafethu, hola bafethu, hola bafethu. Guys, kuba bonke aba mane besithi, yo hayi Tornado, if ungabuyela kwelaa hlobo lakho lomculo silaziyo lokuqala, uyeke le nto yamakhwenkwe, nomculo wakho webhuwa, ntontontonto. Guys, andizange ndayeka ucula laa mculo ndandiqale ndawucula. Sukela apho ndisamthanda Matsanatsana, uthando phambili, koko ndandirelisa. Latest album yam yango-2024, akho mculo wamakhwenkwe kulaa album. Ndirelisa okokoko, qha it's just that ezi ngoma nithi nina ayizo zamakhwenkwe azibi popular ukodlula ezi zamakhwenkwe. Ezi zamakhwenkwe zezona zithandwa more than ezi nina nithi ayizo zamakhwenkwe. Nazi zihlala kwi-background, niyazivela kwenu. Koko ndandirelisa, zange ndayeka urelisa. Laa mculo ke nindazi ngawo nina abantu bangawuthandiyo lo wamakhwenkwe. But ke ngoku ingxaki iyi-one, i-support eninzi ndiyifumana kulo mculo wamakhwenkwe, nothi lo ungengowamakhwenkwe. Koko guys, ndandirelisa, ningenzi mistake. Koko ndirilisile nakulo nyaka. Ingoma yam yokugqibela endibhiliva into yoba nayo ikwesi style esingeso samakhwenkwe according to nina, ithi sibulawa yindlala, ndiyicula noLuntu Uza Gwaza, yeyalo nyaka. So zange ndayeka urelisa lo mculo nithi nina ayingowamakhwenkwe. Nowamakhwenkwe ndiyawurelisa, kodwa if ukhompera izibalo kulo mculo nithi nina niyawufuna mandibuyele kuwo, endingazange ndawuyeka phofu, nalo wamakhwenkwe. Owamakhwenkwe usahamba phambili. Ndiyawukhupha nalo ungengowamakhwenkwe, aniwusapoti. Nithi mandiyeke lo usapotwayo ngabantu. Hayi, hayi.